Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла ду махкахошка. Тахана вайн нохчийн къоман сий тӀе кхевдина волу Буданов боху ЖӀалдина Юсуп дӀавалар нисделла аьлла хаам беана, сингаттам бу нохчийн къомехь. Дала декъал войла иза, Дала шен вирзина хӀусамехь воккха а вен войла, Дала цуьнан гӀазот къобал дойла-кх, цхьаъ шеко йоцуш гӀазот хилла Юсуп. ТӀаккха Юсупах тахана дош ала хала хир ду суна. Даимна а хала хуьлу и санна волу къонахчух мах хадош дош ала. ХӀунда аьлча и санна долчу стеган мах хада а лур бац, иштта лекхар бу иза. Массо а хенахь а вайн нахана юкъахь харцонна шен доьзалхочунна тӀекхевдина волу стагах чӀир эцнарг а сийлахь лерина вара. Ткъа къоман сий лардеш, къоман чӀир эцнарг а цхьа а шеко йоцуш къонах ву иза. Тахана цо динчун мах наха муха хадабо, цига гелгнахь догӀун дӀагулделла чӀадамо а гайтина. ТӀаккха Юсупа цхьаъ шеко а йоцуш, массо а хенахь а, массо а заманахь а вайн нохчийн къоман шен хотӀе доха ца догӀуьйтуш, шен амалехь и латтош, цхьа кӀезиг болу къонахаш дӀадаьхьна ду и гӀуллакх. Иштта дӀадаьхьна къонахой могӀарехь дӀахӀоьттина тахана Юсуп. Дала иман, собар лойла цуьнан цӀечарна а, Дала сий дойла и кхиъначу дена а, цу керта а Дала сий дойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу.